Now we'd like to invite our next contestant, who is very much ready to perform on stage, Zen Ngaih Sang, New Lamka, Manipur. Tangin a ni. Tuna Zen Ngaih Sang hi ṭha taka zai turin duhsakna kan hlan e. Khualzin na nuai sim le a, lunglen khat tang sual bang ka hei a, bel ding nei lo ka om lai. Lungnop kicingna ka zon a, mu zo tuan kei. Khua hong mial, zing ni hong suak, kilamdanna om lo ka nunna zai thanem tuidu in bai. Ka tavuan mawhnate hong maisak hi. Vangik pua gimmeite aw, hong pai un, tawldamna kong pia ding ci. Leitung hong kisia zong ka kammal mangthang ngei lo ding. Ka zo zo hi, leitung ka zo zo hi. Pasian Tuuno, singlamteh tung kiko. Suakta zo hi, mawhna pan suakta zo hi. Vangliatna le minthanna tawh thong hi, Jesu hang bek hi. Nang bek ka lungmuanna hi. Theita in sianuna laukham uh bang ngai an bang hun it ve. Tehpi om lo nong itna zai lansan hi. Tuipi tung khualzin bangin tomkal i nuntakna huihpi le tuihual din hong buaisak zel hi. Thangvan dawn mai mitsuanin lunghei ken aw. Vangik pua gimmeite aw, hong pai un, tawldamna kong pia ding ci. Leitung hong kisia zong ka kammal mangthang ngei lo ding. Ka zo zo hi, leitung ka zo zo hi. Pasian Tuuno, singlamteh tung kiko. Suakta zo hi, mawhna pan suakta zo hi. Vangliatna le minthanna tawh thong hi, Jesu hang bek hi. Jesu hang bek hi. Oh, oh, oh. Jesu hang bek hi. Kipak e. Kum sang tam i khualzinna gam ah zong kua i hiam cih thei loin i vakvai. Pianna zuapa kua hiam thei lo hi. ta uh. Tua dang i lo Joseph tu le tate hi hang e. Tapa taimangte kik hun a hong tung ta. Topa taktak go luahtute zuang tho un. To Jesu lalgam a ding ta e. Bangci hi hiam ci-in i vakvai a, Topa thukhun bawlsiate hi hang e. Namdangte thuneihna sal a tangin Topa thangpaihna tawh phawk lei buang. Kua dang i lo Joseph tu le tate hi hang e. Tapa taimangte kik hun a hong tung ta. Topa taktak go luahtute zuang tho un. To Jesu lalgam a ding ta e. Pathian nam teel zo suante thaw a hun. Gamciam Zogam thak a lut pan ta hang. Nam thupi khawvel tanvak ding ta zaw. I tho ding uh aw, i din thak ding uh. Kua dang i hi lo Joseph tu le tate hi hang e. Tapa taimangte kik hun a hong tung ta. Topa taktak go luahtute zuang tho un. To Jesu lalgam a ding ta e. Zosuante hun hai nawn kei ni hang aw. Milem biak nam kolbat khawm a lem lo. I zalenna Jubilee dak a ging. Pathian lalgam le nam a ding khia le. Kua dang i lo Joseph tu le tate hi hang e. Tapa taimangte kik hun a hong tung ta aw. Topa taktak go luahtu zuang tho un. To Jesu lalgam a ding ta e. To Jesu lalgam a ding ta e. Okay, so now, lawmman pakhatna kan hmabak ta. The judges have unanimously, including the blind judges, guest judges as well, have decided that our Zofa Lelte 2022 winner, Zofa Lelte 2022 lawmman pakhatna dawngtu cu tu maw? Zofa Lelte 2022 cu Zen Ngaih Sang, New Lamka, Manipur a ni. Sang Sang, can you stand here? How are you feeling? At first, I want to thank God. This is all because of God. It's not because of my good, because of my voice. It's not because of my Pathian ziak vek ka hi cih thei uh lan. And also, I don't want you to praise me. I want you to praise God. A masa in ah Pathian kiang kipahthu kan gen dia, ama ziak kia kia hiai tantung ka hi cih ka thei a. No ziak kia vek le hi a, no hiai competition bawltute hi kei leh organizing mun tuamtuam a, gam tuamtuam a patte ziak, huai ziak vek a lawhcing cih kithei a, huai lo le hiai contestant tengteng nam tuamtuam a pan hon paikhawmte ziak a le lawhcing ahi ka ci thei a, huai no ziak a kipahthu kan gen vek a, huai lo le i Pathian kiang kipahthu i gen vek dih uh a, maban a le Khrista Zofate kipumkhat theihna dia maban bawl to zel thei dingin ah ka hon hanthawn hi vek un ah, Pathian kiangah, Pathian in thupina tengteng aman tang ta hen. Kipak e. Zingpha, nitakpha. Hiai holimna kha tuni-in ah i sanggamnu Zen Ngaih Sang tawh i holimna tamlo nei dinga kisa i hi a, i mipihte mun tuamtuam a om, gam tuamtuam a omten a na ente a masa in ah ko cibai ka hon buk masa uh ahi. Tuni-in ah i kisak theihpih mahmah i minam sungah hi ta leh maw. Hiai ah i sanggamnu kha, a na lawhcinna mi tampi in le i na zaktak ngei i lamen a, Zofa Lelte Aizawl ah 2022 winner a hong hi a, a la leng a siam kia hi lo in ah, mel et ah leng a sithuai het kei a, a pahtakhuai mahmah a, lungluthuai mahmah khat ahi a, a hucih mah bangin ah tuni-in ah ZNTV tungtawnin kei na host uh Mawi Biak Lian, Liani in ah holimpihna nei dia kisa i hi. Ahih leh Sangi, nang maw, nang lamah kipanin ah i banga nang le nang hi ta leh na background maw, nang gen dia kilawm hoih na sak teng, nang ut teng le huai kia hi lo, tua na va telna competition, Zofa Lelte pen maw, hiai kha bang chia hong kipan, a story neu cik, hiai tegel mipi theih dia na deih na hon hop sawn nop maw, nangmah mimal hi ta leh, hiai thu hi ta leh, tamlo non gen khawm, non gensak thei diam? Hiai ahi a leh i, kei ka hih leh kha i, an ken sa mah banga Zen Ngaih Sang maw, kan ken introduce thak dia. I, ka pa min Pastor G Vung Sang Mung in cin, ka nu min Ngai Za Siam ahi a. Hiai ko unau nga in cin, pasal li, kei numei khat cih dan deuh ahi. Hiai kha i, Zofa Lelte cih kha i, amau gen dan hi leh Krista Zofate in pumkhatna ci uh a maw. Christian a Zosuante kipumkhatna dia a na sai uh ahi a. I banga a singing competition chauh le hi lo in cin cia banga, competition ka neih loh hun kal uh a i cia fellowship hong neihpih zel cia maw a, competition cia nam toto in cin contestant te le kingaina maw. Cih dan deuh in a zawh banga, a bawlkhiatute le kha pa ta i Pu Zai Chawn, a tanu te Ma Feli, Ma Zomi, U Zuali cih dan, amau innkuan in a bawlkhiat cih dan deuh competition. Oh. Ahi a, nangmah mimal background non gen mah bangin ah, i na omna kha cu Lamka maw le? Lamka. Lamka, okay. Kei a din le ka pianna gam maw, ka khankhiatna gam hi a, Lamka a kipan tuak maw. Ahih leh dena na hon gen, amau competition Zofa Lelte hong kipatkhiakna thu kha Pathian thu tawh kibulphuh hoih taka le tupna ngimna hoih tak nei a hong kipankhia ahi kha, ka zak leh kha lunglut huai ka sa petmah a. Huai ciangin ah huai kia hi lo in ah nang hiai na hon lak tungtawn a kipan in ah tamlo ken le ka na zongkhia zek a maw. Ka na zongkhiat tungtawn in ah, zalam deuh tunai mahmah a Hornbill te tawh na interview na bang uah ka na ngaihkhak ciangin ah tua hiai thu tungtawn a Pathian thu hoih taka kibulphuh a competition neih ahih dan tungtawn a nang le tampi na phattuampih ngei na hih dan na hon gen kha ka na za ken kha kei le nuam ka na sa lua a maw, ka na kipak lua petmah a. Hiai in kha nang life, nang hinkhua maw, banga a hon effect na, Sau lo neu cik hiai tawh kizui in ah non gen beh zek thei om diam? Hiai hi leh i ka gen sa mah banga kha i a tunga ken kha banga a singing maw, a competitive deuh khong ana sa in cin ca ana pai to na zin to nga ci leh kha i ngaihtuah tuah thak cianga kha ka va tunna te khong kha on nom an ana nuam maw, ka va di sa na kiseh sa mah bang ci an deuh cin komna na bang vualzawlna va dong maw ci dan deuh gingtak lo pia. Huai lai a cu ken thei lo hi lele tua i ngaihtuah kik cianga uzen na kilem gel toto hi maw ca ana kithei to maw. A so huai lam ka va tung nga le kha i biakinn khong a va kikhawm nga maw. Huai ei Zomi te lak biakinn mah maw. Ci an deuh cin ca ka va kikhop ciang kha la khong va sa Pathian mah va phat maw biakinn ah. Ai ciang ai tua toto ngai ca bang a Pathian ka va naih masak ziak a tu khong a leng ompih ahi ci maw. Tu tana tung thei ka hi ci kha kithei thak ca kiphawk khia thak nga maw. Kiphawk khia thak nga ci khong a va om to nga zo a mun mahmah le kha fellowship khong maw. Ka nei ka kin dana nei zel nga thumkhawmna bang nei ci le thumna lam bang ana kingaina diak ta maw ka kha. A competition top 30 bang ka phawk kha top 30 ma ciang ta kha i ca Pu Zai Chon thu hon gen zel cu off camera kha. Thu hon gen ca bang a hallelujah ci kiko mai maw phota. Ca lo thumna nei khawm ca competition kipan ci an deuh a ma. Huai lai bang tu ca hoih taka hi le a bang a nervous pressure bang a om sin i ca huai lai bang cu ha ha thum i mai thum khawmna nei khawm kei ciang a maw huai a competition ma. A nakpi a thum can nervous a om di cia thum kei cu ci le kha i ka competition a kon hi taka kha ka nervous khat liam lo stage ka va ding le zum le zum vet lo cian deuh in cin ca Pathian hoihna va mu toto maw cian deuh in cin a zo Pathian hoih ahi ca va mu thak ci dan deuh ca muangna maw i ginna na a cin. Kipahhuai petmah maw i nang kha hiai tungtawn a kipan a tampi na metpih na phattuampih tampi om ahih dante i mu a kipahhuai ka sa petmah a i ahih leh maban a adang ka hon genpih nop ahih leh tua kha i ei Zomite ading a kha theih mahmah khat hong hi ta cin a. Ahih mah bangin a i ei Zomite kha i hampha a Pathian in a hon vualzawl namte khat i hi a. I omna tuamtuam mun tuamtuam khuavel pumpi a kithehdarh maw. Malaysia, US, India, India sungah le a state tuamtuam ahi ta leh le gam tuamtuam a kiom ahi a. A hucih kawmkawm in a namdangte in a neih het lo a i hamphatpih mahmah uh khat ahih leh kha i pau uh kha i dialect uh kha tuam ciat hi leh le i pau uh kha kithei siam tuah maw. Hiai kha a beauty a thupina a hoih tuamna mahmah khat hi in a ken le mimal taka ka na lak ahi a. A hucih kawmkawm in a hiai pen kha i tuni a ei i interview na bang hi leh i pau zat kha i ngaikhiatute kiangah i gen nop ahih leh kha i amau leng i Zomi sung mah ahi mai thei, namdang le hi mai thei uh maw. Hi leh le hiai tua competition a winner ana la i sanggamnu competition a na tel mah bangin a nam tuamtuamte kipunkhawm a pau tuamtuam kigawmkhawm a kithei siam tuah i hihnate kha tampi a hon laksak a. A hucih mah bangin a en kha tuni in a ei pau siang sitset mah a kha interview nei thei a ngaikhiatute in le thei siam loh nang om tuan din leng ka gingta kei a maw. A hucih mah bangin a ei leng bang a thoveng takin a hiai holimna sunzom to leng cih hi a thakthak in a ka hon gen ahi dia. I ahih leh hiai kawmkawm in a nang kha i namdang lakah i ci zezen dia Mizo gamah maw. I Pathian in a hon vualzawl a pahtawina lawhcinna na va mu a maw. Ka hon dot nop ahih leh pau tawh kisai khat in a ka hon dot nop khat a om a. Pau le ham ah. Khenkhatte kha ana buai simsim bang le ana om kha thei ua maw. Hi leh le nang kha dena i pau tuamtuam kigawmkhawm ei Zomite sungah kha kithei siam tuah ciat i hihna kha na advantage na hamphatpihna tampi ka mu a. Na va pai a namdang Mizo lakah na va kihel a amau pau lah na va thei siam pah a na va zang thei pah a maw. Thupi ka hon sa petmah a. Himah leh hiai tungtangah kha i banga i gen le sak ahih loh leh nuam lo na sak haksa na sakna maw, na experience tungtawn in a maw, hi ci dan bang hiam khong a om kha om hia na hon gen theih? Hiai le kha i pau tawmtawm kilemna maw gensa mah bang a, ahihna kha i, ken cu va theisiam veve tho. Himahleh le a khen ciang kha i gen theih loh cu om ei cu. Ai kha, a haksat hun le om mai a ziak kha. Ei Zomite pau en kha pau tawmtawm ana kithei maw, Mizo cite khong, ei tawh lo le thei ding, le mau kha, ei pau kha ana thei lo zo ei cu, Mizo pen maw, huai hia a problem kha, huai ziak a en kha, i va kifit in ngai maw, ci dan deuh hia ai, le le kha tua, a competition saipa tup guh bang a kha, i Zosuante mun tuamtuam a om tengteng kha, hon kigawm ciang a kha, pau khat zat di, language khat cauh bawlkhiat di ci a tup ahi a maw. Huai kha a hoih lam ahi a, a ban ah le, general pau maw, haksatna om nawn lo din ka gingta, kei neihte le, a ban ah le, language khat nei khawm thei dia kha, i om ziak a kha, a kipahhuai sawnsawn maw, a ban ah. Kipahhuai ahi a, na hon share a maw. Ahih leh, a ban ah i a dang ka hon dot nop ahih leh, i nang, hiai competition na hinkhua kha neucik ka na et leh na live kha neucik ka na muh dan a kipan in a ka na muh khiat ahih leh, hiai competition inn lam khong ahi ta leh a tuamtuam a leh na kihelna kha om zeuhzeuh hi tuak hi te om maw le. Ok. Ken kha mipin le a theih nop diu a ka gintak khat ahih leh, kon dot nop ahih leh, hiai competition tuamtuam na va kihelna teng ah, te ah kha a motive behind, bang a, hiai competition te ah na va tel nopna ziak maw. Na va tel nopna ziak ahih loh leh na va tel ciang a nang a ding a hon support tu, hon support hat tu penpen, pan a na la a, an buaipih tu penpen, ahih loh leh nang a dia na thudot pi penpen maw. Hiaite kha, kuate khong ahi di, hiai kidemna a hiai tan na tun theihna ding a maw. Na hon gen thei zek diam? Hiai ahi a le kha i, ka nu le ka pa mah ahi a maw, an support ka neu a pan. A ziak kha, amau kha neu a i lungun a na support kei leh kha, ana tel toto thei tuan lo di maw, ut lele kha. A ziak ahi a, amau le, ka nu le ka pa mah ahi a, in cin hiai competition ka na pang theih ziak le i ka nu le ka pa ziak mah ahi a, i bang a, i ka pan le supportive deuh a kha competition om cik ciang a an sen gige maw, tua pen le gensa mah bang a, i a video an sen in cin a cia kei le an lunglutpih in cin, school lam bang, bang a midang hi kha le, hi le kha, cia na school lam ngaihtuah hong ci khum thei ci maw. Hon ci cun ci mau hi le le kha, i va pang dia hon deihsak veve maw. Ci dan deuh hi a, uh cian pang to thei ka hi a, amau support na te ah. Cia ka va pang na lam a le, i a mun khong ka va om ciang a le kha, i cia bang a dot di poimoh kik kinei i cu, hei, o, kei a dia na fuh di o, hei ka sak dan na fuh di o, ci kha dot di, dap kinei gige i cu huai ciang a le kha, i organizing committee te maw, Manipur a te a i ke, i pa siam, Kham Khan Siam te khong kha, i bang a mentor dia na zat thei uh maw i cia, ken ka la khong ko dio khak zial ci lam a dia fuh a sak lo na ten complain zial ci dan deuh a maw, on na en kai gige un cin, uh cia no a, omna lamlam a kha, ana lem toto cin, ama hi le, a bulpi kha, Pathian on sapna dan a ka na ngai a maw, bul a ka na pang kha, ka gen sa bang a, ana pang sawm ne le, pang sawm lo ci laitak a, kha cia kikiang on tung kik maw, thei lo kal a, cia pang dia cia, on na tung kik sat, cia no ken le cia, i, oh, a hoihna kha tawh minte, i, Pathian a sapna minte cia ana pang to, a ziak kha. I, a audition hi mim le kha, ka lungsim an khoi a ziak a le, audition ni kha ka birthday ni bang an hi a maw. Ka ci dan deuh a kha, i, bang a muh di kha tawh minte cia ngaihtuah kawm maw. Ci dan deuh a, ana om to meng a. Ci dan deuh a, ana lem toto. Hiai nang a dia kiseh ahi ci, a bultung a kipan a le signs tampi om ci aw. A kipahhuai petmah a. Huci lo, na la sakte, na la telte, na song choice maw. Hiaite kha nangmah in na tel ai diam? Ai lo le on panpih tu. Ai hi le cu i theme song cauh kha ahi mai a maw, a dangte kei le kei kitel. A bang a, a theme song a bang cu Song choice buai a buai, huai zel maw, lungsim bang va buai, pressure hat zaw mah, ei bang hon gai tom lo ei zaw va ki om to hi zaw mah lai maw, i cia. Ei le ki to dal ahihna kha i maw buai huai thei in cin le kha i cia thumna tawh na pang zel ing a. Ka buai luat ciang a bang cu i bang a thum mai maw, cian deuh. A hun bang hon tung dek i le thum ha ha thum a zo cia. A fuh dan a ngom mai Pathian thumna te dong a maw. Cian deuh a na ki to to. Oh, hei, ei Lamka a kipan in a i mi bangzah a kuan to himhim ka? I Lamka a pan ci le i Tuibuang lam a le a om mun cin maw. Tuibuang lam Manipur a pan ci di di maw le. A ziak a i mi giat, mi giat a na kuan to. An cin ngai kha audition Lamka a om i ci maw. Audition kha Lamka le. Mi 85 tak a na kipang in cin huai le mi tam ma tam mai. Huai ni ma kha mi giat i cia seh hiau maw. Mi giat pai to thei. Wow. Competitive mahmah i ve le maw, mi tampi kidemna kal sung a no hiai zah hon ki screening cing suak zo na hi uh leh cu a siam, a siam, na siam kei uh cih ngaihna cu om lo ei ve maw. Na suanhuai petmah uh a. A mun khawng a mi gam meltheih u le nau di khawng a na om sam hia, bangci na na om a, na va experience na tungtawn un a? I Pathian hon ompihna va om maw min cin maw. En i theih loh te bang le va kitheih ve. I ei Zomite kha a mun a ka gen dan a, a na om tampi a na om mun cin maw. I kei kha ka gingtak loh dan a, a na om uh ci ken kha. Om khol lo dia gingta ziak kha Mizo gam ei ciang a, Mizo lak ngen a i cia kihel thang di mah uh a na gingta maw. Le kha a na tam a tam mun cin ka gensa bang a saptuamte khawng va kikhawm khawm cia. Biakinn khat a Zomi kibang nam kibang cia da va om khawm maw. Cian deuh khat le hia. Cian deuh a na om mun cin huai lo le ka tanaute le na om zekzek bua maw huai a. Cian an khawng va ne khawm zel. Cian deuh. Tam a tam hi. Nop ci lo tel petmah. Ahih leh hiai kon dot nop dang khat kha. Mi khenkhat nang bang le tuai lai. Na kum gen poi na sak kei leh bangzah a le tu laitak a kha sang hi? Tua cu 17. Ta 17. 17 i cih khawng kha no a, bangci dia, na tuai lai tung petmah lai uh maw, kong ki-op pasak zual dia maw. Ahi petmah a. Hiai kha, i nu le pa ten le a hon et, i khantoh kawm in a, a hoih thei pen dia hon deihsak ciat uh maw, tate i khantoh di kha. Hi leh le kha, bang a, i society sungah mi tengteng, mun tengteng ahi ta leh, tate a dia, tate kha nute a ding a vualzawlna hi thei di a, i lunggulh ciat ahih mah bang a. It does not always turn out like that maw, huai hong huci kike khol lo ci aw. Khenkhatte kha, a min uh, a nu le pa ten mi mun dang ah a tate uh min gen di mai leh, bang a, burden, zahlak huai maw, zum huai maw. A ziak cu amau le amau a nungcang uh kha a na kikembit zo lo maw. Vangsiat huaina tawh. A huci kawmkal ah kha, ei kha, hiai ah, kon hopih tu Sangi pen kha, kon hopih Sangi pen kha, bang a, na nu le pan le hon kisak theihpih mahmah di un ka gingta a, hon kipahpih mahmah di un le ka gingta a. Nu le pa su kipak tu maw, su lungkim tu hih khak hi, bangci na nang na feel, na feel dan khat non share thei diam? Hiai hiai le kha i, ei phu lo maw, kei muh phak lo ci le, i neu lai khong a cu i ca lungsim khong a na ki dream gige maw, ca deuh khong la, bang a, nute kipak di ci khong na ki dream gige, i, ahi thei ngei lo dan a na kingaihtuah veve hi le kha tuan tangtung ahi mai a maw. I, a kipah huai mahmah ziak kha, amau kipah i muh le ei le kipak ki hi mai a maw, gensa mah bang a. I, huai lam ka vom lai bang a cu, i, bang a, ka video, live khong a etna teu kha ki record un cun cia, a na kiko saisai cih khong aw, result suah lai bang a cu a reaction khong aw, a na om in cin, a na kitawm zaizai uh cih khong, a muh ciang a kha kipah huai mahmah i bang a, a ziak kha i, cian deuh, kha, banga lu, amau gen Mizo gen dan bang lu ci, lu, a lu lutuk a cihte khan, bang cih dan deuh ahi a. Huai kha i banga tu khong a le i banga tua bang thil kha va nekpih thei cian deuh khong i va om ciang kha i amau le ki proud sak huai maw, tapa ti dan deuh. Nu le pate, nu le pate sanggam u le nau i it pente a dia thil i va hihsak theih maw, tua bang le nang hihsak thei ta, huai tek mahmah le manpha lua ci aw. Kon kipahpih mahmah ei, nu le pa a dingin a ta, ta hoih tak a hon nei uh a, hon kisak theihpih mahmah uh khat na hong suak a. Nu le pate le, hiai ka gen kawmkawm in a hiai interview di khong bang le, buaina bangmah om lo, amau hon support na ziak a kilawhcing thei maw, a bul tuan kipan a na hih teng kha hon support lua uh ahih ciangin a, a taktakin a ko le kipahthu na nu le pa tungah ka hon gen uh aw. Ahih leh maw, tuna i Zomi ten kha a tampi ten kha tua kha na min kha inn sunga, it's becoming a household name maw, inn sunga genpi pen min, na min kha gen gen ta di uh ei chu maw, hon gen gen ta uh, hon build uh mahmah le hi ta maw. Ahih leh nang kha i Zomi a dingin a celebrity, i lasa siam a minthang khat hong hi ta na hih ciangin a, hiai pen nang kha hiai na min neih pen na kepbit theih nadin a bangcin panlak toh na sawm, bangcin panlak hoih na sa a le? Ahih leh, kei ka gen mah bang a naupang cik ka hi a maw, thil a maban saupi nei lai, hih khial to tho thei lai maw. Pa kiveng na di tam a tam lai a zawh. Min bang a hon na en en ta tau cih dan bang ahi a maw, huai ziak a kha. I kei le i ban ka cing, a cing zo lo mah ka hi a maw, huai kha. I bang a, a hoih bukim hi lo kei ciang a maw. A kha maban a le i thumna le na poimoh a, mi kiang a na thumpih to dua chu kha le, ana gen zel ing a maw, zo kha. A kha maban a cian deuh ka na kepbit theihna dia kha, Pathian mah tawh maw. Kalsuan ka na sawm a, i a ziak kha amah omna ka le thil hoih maw, thil hoih lo ci om lo, thil hoih ngen hon piang ahi a, huai dan bang a kha. Amah tawh ana kalsuan toto le kha cian deuh i khong maw, hon lamzang mai di cian ka na ngaihtuah. Pathian mah muang kawm le maw. Hi mah ei. A ziak chu i society sunga kha i Zomi sung mahmah hi ta le kha i lasa siamte, i mi minthangte kha, bang a, en le, i bang, deihthawh lo tel kawmkal ah kha i manthat, bang a, i khahsuah tampi na om maw, hiai teng kha puaknat huai i sa ciat mahmah din ka gingta a. Hiaite tungtawn a nang tua na hon gen bang le Pathian muang kawm a, Pathian muang kawm a masa pen a koih a kalsuan leng na hon cih hi thupi ka hon sa mahmah a. I maban ah leng huai ci dan a paito thei din a Pathian in hon ompih leh cih le ka deihsakna kon gen kawmkawm aw. Ahih le, i nang i lasak pen kha, i society sunga i cih gige mah bangin a, ken ka a tamzaw a nek zonna khong a kizang zat theihna dia kha hak a haksa le kilawm bang ei chu maw. Le kha ahi thei lo chu hi lo di chu. Ahi ziak a kha i nang tua bang le saupi hiai tan hong tung ta hi cin a, lasakna lam ahi ta le nang bang a na muh dan, kei le la ka na sa tei a, a lasa lamte na pan la zo lo deuh i hi diam, ahi lo le a mipi lamten a support uh poimawh zaw bang hiam om ahi diam, bang a nang na muh dan non gen thei zek diam? Hiai hiai le i gensa mah bang a kha i hei lam diakdiak a bang chu a lasate a dia platform tuam la maw, a diakdiak a gospel singer deuh te a dia kha platform mon tuam ei chu a hih theihna sunsun biakinn cih khong maw, on hi ta in cin biakinn sung cin khong a zia ahihna kha i bang a kivakna tak on hi nawn lo hi mah le le kha, bang a Pathian a dia laisakna ka le chu i aman hon domsang dan chu thei thei pen mah maw, hon domsang thei gige hi mah le kha, a kivakna tak a chu i ei mihing lungsim a kha hon hi zo nai lo maw. Ci le i huai kha ei gospel singer khenkhatte kha ina kipahpah ua maw, gensa mah bang a kha i kivakna tak lo lua cia, zawnla sate khong kha cia mi na ngaisang pahpah uh i cianga pai kha huai lam a na lut pahpah uh ci dan deuh huai ziak le hi a maw. I huai ziak a le min kha cia hon kipahna in te cia hon ngaihna uh khat le om hi mai thei maw. Ei lam le i kiat dia hi a, i banga i hinna i hinkhua le shokhiat dia maw, Pathian laisakna ka le ci le kha a mipite le an support uh diakdiak deuh maw, platform bawl support deuh. Huai hi a, a mipi lam le an hi tho a maw. Tua kha gospel singer na bang cu a diakdiak a rate kinei ngam cia lo i cu a ziak kha nei le kha Pathian la sa cia hon gen ut pah khong an om deuh maw, zumah lai a. Huai ziak a kha amau le huai an kinei ut lo mai cu huai kha amau le an theihsiam deuh cin cia banga i hiai co ana hih hih bang ana om le kha tua bang maban a lasa bang co a ut ana om a le huai dan deuh lam a pai theihna dia ana support dia kha ana man gige deuh amau le maw. Cia khat co kia sep di le kia nih tua kai cia sem khom le kha maban an lam zang di le ka na ngaihtuah tua zo. Maban a i banga platform kibawlsak tua ciat di maw ci dan deuh ka na ngaihtuah. A lasaten le hih theih tawp suah di. A support dite le ci aw, both side ah maw. Hi le kha kum 5 kum 10 khong paita a tawh tuhun neucik a kibat lohna khat kha social media khong kha na hat tai ci maw le advantage a tam dan kha maw. YouTuber khong bang kitam mahmah tai ci. Singtang mi lak khong a le maw. Instagram khong hi ta le or banga platform dang ken ka theih bat lo le om kha mai thei. Ahi a, hiaite khong zang phatuam thei leng tua na cih teng khong tawh banga na ngaihdan, hopeful zaw deuh na sa hia? Ahi le i gensa ma banga hat a hat in ci maw social media bang ci. Kei bang zo ka video te khong mai lam an tung di le na ngaihtuah kha lo. Le ana tung ci dan deuh maw. Chan deuh a hat dan om a huai kha banga kigen siat lam a pi bawl lo a maw, kigen kisoisel lam pi bawl lo a, kiphatna lam maw. Banga social media mahmah le oh, hoih lua cih tan bek gen khia thei le kha ki spread out love maw, let's spread out love maw cih lam. An hi le kha a social media lam a le cih an lawhcing mahmah. Na gen nalh ka sa. Kigen siat lam pi bawl lo di maw. Kigen siat lam pi bawl zaw lo di na i ki support tuah dan maw, thupi sak zaw leng. Ei a lasaten le i platform piak a omte a zat dan siam a siam di, siam kawm di, utilize di, i mun ciat ah maw. Ei kha tuni na na hon share tungtawn in a tampi muhkhiat le theih beh theih hin ka mu a kipahhuai pek mah a. Ahi le hiai pen singing career lam ci leng academic lam ah la Sangi nang kha tun class bangzah a le na hih tak kha? Tua cu 11 science ana hi. Oh, science stream maw. Ahi le nang hiai academic lam khong ahi le bang khong a na ut deuh, na tup deuh khong? Hiai ha le kha i ken le ka na la ka le ka na gen ciang kei hi le kha science lam a kha i ta banga a job opportunity ana tam deuh cia ana kithei maw ngei cia maw ei lam hi min kha. Kha huai lam a ka na la to a banga medical lam maw hih theih dandan kan hih tum cu hi. Ka ut. Okay, medical line lam maw. Lasak lamah na lawhcing mah bangin ah hiai lamah le non lawhcing mahmah di kon deihsak uh aw. Pan mahmah in lan. Ahih le hiai na utte kon dong khin a, hiaite i achieve theihna ding a, i hih tangtun theihna ding a nang bangcin panlak hoih na sa a, na approach maw? Huai hi le kha i time manage a ngai mahmah maw, tua bang lasate a di diakdiak a kha i thil a lasa chauh i va focus le a dangte bangmah ki focus man nawn lo maw, cih dan deuh ahi a. Tu bang diakdiak a kei i banga lasakna di a tuamtuam om, banga lakhum di. Khon ki on ba buai nga huai kha ka lai lam on sai kham, on hih tawm lo khat sim ta maw huai kha. Ahi a kei le maban a ka panlakna di mah le hi a maw. Time hoih takin manage tuak le kha i banga a nih tuak a le lamzang toh theih tho maw. Cih dan deuh ahi. Of course, a nih a lawhcing theih loh nang khat leng om tuan kei maw. I tena na cih mah bangin the key is time management maw. Time management. I huai na competition sunga ka na muh khat kha. Theme song, na theme song sak uh kha. A phuahtu kha kua le? A competition saitu Pu Zai Chawn Londo. Oh, a nalh e, a la kha maw. a thu le a kaih khawng le banga le ei singtang tradition tawh kituak a kituak a thu la hoih si. Hoih kha, kei kha nalh a na sa lua kei cu. In cin huai kha i a idea kha no kha hi cian a nunga kha namlam khong on hi kawm zaw mah lai ci aw. Nalh lo tel, kilawm lo tel. Kilawm lo pet mah in cin, ka theih ut, a theih ut huai tinten khat om a gingta mawk kei cu hiai la kha. A hong piangkhiat dan, a kiphuah dan, ahi lo le bang ziak a hiai dan a namlam khong tawh hih khawm di cih khong a kua hon ngaihtuahpih a bangci dan a hong piangkhia mahmah ahi de aw, ahi lo le hiai na hih tungtawn uh a kipan a no bang a na experience uh maw. Hiai theme song behind the scene, hiai mipi in ka na muh uh kia bak ah non share theih bang om de aw cih hi ana lungnai tinten kei cu kei kha. Hiai a hiai le kha i a la thu hi mim le kha nam tuamtuamte kigawmna maw. Zosuan teng kigawmna ahihna tawh kha i banga mabana le kigawm semsem a dia kha a lan phuahkhiat ahi a maw. A la thute mahmah le thei dia kha Joseph tu le tate i hi maw. Mi khat i hi, from the same descendants a cih uh nai cu. Zosuan tengteng mun tuamtuam le le maw. Cih dan deuh ahi a huai kha i a traditional vaite hi le kha tua ko gensa banga a video a live in le na mu dih uh a kha nam tuamtuam puan tuamtuam in kon kizem to a maw. Huai kha traditional mun tuamtuam nam tuamtuam hi le le kha kigawm, kigawm ci a sawna hi a maw. Huai kha kon lam le ka puan silh uh a pan huai kha i en le kha ei experience mahmah le kha nam oi hai maw no nam puan uh ca va kithei maw. A khatte bang nalh nalh khong om di maw, nalh va kikisa di va kikhoih dan ci va kipakta ci a na uh khong maw. A zawh kipakta banga even though having differences maw. Ci tuam dandan tuam om le le maw. Tua bang ka na mu kha a tuamtuam an sil kei cu. A kha ci tuam dan tuamtuam om le le kha i kingaina tuah dana maw, zawh khat dana kong om theihna dih uh a kha. Huai dana le an show na hi a maw ka puan silh uh a pan ten le kha. Ci dan deuh na ma ko banga kingaihna banga bang huai va gen se tuan lo ko le huai bang om a le va gen se tuan lo nga ca banga kisupport tuah dan khat le ngom ta maw, kingaihna na bang hon lian semsem a la pan tungtawn a le kha. A ziak kha a la taktak kha min Duhlian cong a cih dan uh a maw. Lusei huai dan deuh lan hi a hi le le ko pau ciat a on kileh tuah maw. Tua bang ken kha ei kei pau a le a dangten le amau pau tuak a le i le ca kithei siam vek lo hi le le kha pau tuamtuam ciat a kisakhawm in kha i ca oneness maw, unity kha hon show dia ken cin huai a pan le show khiatna di a bawl ahi dia ka ngaih ahi ka cia maw. A zawh huai lo le i tua bang kei back story dan ahi a le kha i midang in kha a dancers te khong kha suma ana banga pia uh maw, sum ci le kha a ziak kha i dancers kha suma le ngai ci maw, cian deuh a i suma na zawn uh cian deuh, suma zot ngai cian deuh om in cin le kha kei kha kei le ka na va buai mahmah ziak kha a traditional lam theite kha ka lawm hei lama om lo maw, ei mite ana om khol lo in cin a vante di bang buai a buai ci le kha ka lawm hei contestant sate mah maw. Amau kha vale ko ka na le amau le iyo kei contestant sa ke sa ka hi cia on nial lo maw. A dang bang hi le kha nial mai thei cu kei ngaihtuah dana kha zumhuai va kisuk zumhuai an ci khum mai thei diu maw. Ken bang hu ci dia ana gingta sim an ci diu a gingta hi le le kha i amau le ke sau hi le le kha hoih takan support maw a muna kipumkhatna va show khia diak in le ka kingaihtuah mi non le huai na na ngaihtuah ding ka gingta maw. Zan deuh a i banga huaite hesitate lo a kha ka nunga lam uh i banga eta et lo mai cu a zawh a vante le kha buai dek ca banga traditional a kinei lo cian deuh ngaihtuah simsim hi le le kha amau le kha hon zin tung amau le pua cia tuh hon na pua cia tuh nam puante maw. Tanu ana lem a lem to in cin kha Pathian lem gel sa hi ci kithei diak diak maw huai a pan le kha. Tan deuh a va lam khom zai zai thei ca zil kham zil kham nai nai unga. Tan deuh a banga hon lem to to. Na gen tungtawn a kipan in le hei thu na gen tungtawn a kipan a le nang kha i hiai theme song na sakna a na experience tengteng kha, bang emotionally attachment maw khat om mahmah hi na ka na feel thei a, non gen tungtawn a kipan in a le, ki-support tuah na lawmte bangin le, kei zaw ka ut nawn kei ci mai tuan lo cio. Na thupi lo petmah na lawmte tungah le, banga, appreciate huai petmah maw hon support tuah na uh kha. Na story uh thupi tak hiai tungtawn in a i kipumkhatna. A un na theme song un ana gen khat cu a deliver zo mahmah hin ka gingta a maw. A la kha lawhcing mahmah hin ka ging ka mu a. Mipi tampi ten le i muh ngei ka lamen a. Hiai sanga a thupi zaw siamin le Pathian in a hon zatsak ngei din i lamen a maw i late kha. Nang hiai na theme song kiau hi lo in a nang personal a na telte leng ka na ngai a maw. Hoih thei lua, na song choice te le hoih thei lua, na aw tawh la kituak thei lua maw. Siam petmah, a la ditak mah na hi. Kipak lua. Ahih leh maw, hei, banga le nang kha, tua kha tuailai hi ta i cianga kha, denai cih sama banga mi interest tampi om ta hi cu maw. Preference, ken kha preference cin ka hon cia, a ziak cu i hinkhua kha choice tuamtuam tampi kinei. Deihtel di tampi kinei. I ut dan tuamtuam ciat, i zong, i lunglut dan tuamtuam ciat. Hei tia kha mipi ten kha na nga le thei om tinten dia, a theihna mun tampi om tinten dia gingta ka hi cu maw. A tampi le kon dong kei di hi lele tam lo khenkhat, nang choice, nang preference, hei dan kei ka ut, hei dan hoih ka sa na cih khenkhat te maw. Kon dong khenkhat a om a. Huaite kha i la sam ni na hi a. Na lasakte lakah kha music lam bang hi ta leh maw. Bang lam bang music deuh khawng a nang tel, bang khawng deuh a hoih na sak? Hiai le i music lam a cu i slow vibe na deuh lamte maw ka na ngai na zaw a. A dangte le ngai na lo, ta lo ngai na vek music na na cu maw. Le kha a slow vibe i cia, ei dan, ei ut dandan a control theih maw, ut dandan a banga, ei siam, ei siam ci le, ei talent show khiat theihna maw, late kha ka na deih tangpi i cia. Slur khawng ut dandan a bawl theih mai maw, control. Khawng bawl theihte ka na tel ta, ka na tel zaw tangpi. Okay, okay. Na aw tawh le kituak mah ei, a ziak cu, mah ei siam zong i tel theih kha, huai kha a thupi pen ahi a maw le. Tel siam mahmah. Lasa mi khat i hihna kha, khat veivei cianga kha, i nikten i puanten khawng, i kicei dan khawng. Min kha stage tunga ding ta i cianga kha, a hon et pen uh kha ei hi ta maw kei cu. Maw, i lasak pen a lungsim un a zawh di le, a zawh loh di pen Pathian kiangah i kilat a Pathian in hon zatsak dan hong hi ta ci aw. Hi lele, eite khawng le kha i maih het loh dia poimawh. Maw, koi maih theih dia, hi thei lote pawlkhat ahihna ah kha, kon dot nop khat ahih leh. Hiai dan khawng ahih leh nang, kicei, kizepna khawng lampang ahi ta leh. Mi mai-ah na ding ciang khawng in ah, i mi mai-ah ding khat, Pathian lasa khat ka hih leh ci-in ah, nang le nang kizep, kipuah lampang ah kidiscipline na maw, bangci na hoih na sak deuh, dan deuh khawng ya. Hiai le kha i a tangpi a kha, i huaite kha thupi lo lo ei cu. A ci, mihing mitmuh a cu u cia na om hi lele, Pathian mitmuh a kha, a lasaten kha, amah tawh connect a a na sakna kua le kha, huai hi, a huai ahi a maw thupi pen. Lele kha, a mihing vai a kha, mi gen sak khawng kivenna cu, a na ngai teitei cu, huai kha. Huai a dia kha, i banga, biakinn sung a cu, stage ding cia cu, i khikol tawh cu ding peuh lo maw, mi hon gen dan dungzui a maw, a na ding peuh lo inga, puanten khawng teng hi lele banga, outdoor program te khawng cu maw, ut dan a, i banga khikol cih khawng cu, poi ka na sak hi a maw. Lele a thupi penpen hi a, hi a le kha, a Pathian la sa hi a le, a Pathian mah tawh connect, huai mahmah thupi, a thupi pen ahi a, a mipite nan theihsiam mai deuh kha, a lasa, a lasak pen a hing nak a le kha, a dangte judge dia va zongzong tua lo di maw, judge dia va zongzong tua lo di. I like that. Hoih lua. A la ah i hing nak le a dangte cu, it doesn't matter maw. A poina om kei maw. I bang, Ahih leh na performance tengteng lakah tel dih hi leh ten round bangzah hiam na sak nang uh om sung teng lakah maw, na favorite le least favorite a om hia, hon tel dih hi leh ten. Ya le kha i a bul lam kha i bala ka na kipho khia khol kei a ziak. Kei gen sa bang a va ki nervous khong hi mai thei maw, a lam pan zaw. Ka na kipho khia khol kei a hi le le kha. Top 30 a pan kon kipho khia patna hi a min le a huai a pat fuh sau hi mai thei maw, na post a sau bang hi to lo a. Ci dan deuh hi a. Top 30 kha kon kipho khia na zaw. Huai huai ka gen sa bang a top 30 ma kha thum khopna ha pian nei piu zen kei le kha. Hing ka sakna penpen thumna ka neih khakna penpen ahi a, huai ma ka neih khak pen maw. Huai kha, huai kon kiphokhiatna i ke Pathian in hong ompih ahi cih le ka nervous tengteng hong lakkhiatsakna round ahi tawh kitona kha, huai round pen ka favorite ka ci dia maw, a sa le sa kita. Ai ka least favorite a gen ding hi le kha, va gen tuam ci dala i banga om lo tuan kei a maw, a sia lua, a sia lua ahi tuan kei a hi lele kha i second round, music band maw, council band ka hihna ka ci dia ziak kha huai kha. I banga a last lam kha i ka hih khalhna hong om dek sim maw, huai lai bang cu ka lungsim kha a na kia sim ta, ka lung a na kia sim, a last lam kha i susang to lo kha maw, ci a neu cin lia mun a i nervous. Huai lai a kha na nervous lai kei cu ka gen sa mah bang a maw. Huai kha i va neu cik va confi khol lo cing a huai ziak a kha comments a pan le cu i banga ka pitch maw, nang a dia na pitch hoih pen deuh on maban a on thei ta le teh maban hi le round dang ah cian a on gen le cu huai kha round dang ah cih pen kha ho pon pia hi le le kha a pitch dik, a pitch last lam ka hih khalh pen kha on pe lo zel ca a va bo va puai huai lai kha i va banga va down sim maw, huai round pen ci dan huai round tawh ka gen sa mah bang huai te gel ci thei. Om cia te i tu maw, i la i hon sak ciang a kha maw. I siam ziak, i siam loh ziak i tuan lo, anything can happen ahih ciang a maw le. Ahi a non share a kipahhuai a. Banga na lunglut lasak cu lunglut na hi ngei dia, hiai tantung thei na hih ciangin ah maw le, hiai kha cu no doubt maw, haihvual ahi kei a. Huci lo, a tuam ah side hobby cih khong lunglut tuam deuh khong na neih om hia bang khong? Hiai hiai le kha i tu ta dia cu i ka va nei lo nawn kei a maw, ziak kha i banga kibuai cia te i cum tua i let deuh deuh le kibuai hi mai a maw. I banga lai lam a le kibuai khop, banga a la lam hi cia la lam a kibuai khop ahi a maw. Side hobby cu i la mah, la le ka koih himhim dia maw, singing mah le ka koih dia. Le ka neu lai deuh a cia, ka neu lai cia tua cu lian hi lai tua lo maw, hi le le ka. Ka na nau neu cik ve ka na neu deuh lai a cia, lam lam a na lung a lung lo de ve maw, lawmte khong tai cia lam gige. Sports lang khong ai cia lam ci dan a khong. A zaw basketball kimawl cihte khong le nuam ka na sa. Sports lam le na lulung lo ding a maw, kei ka neu a pan i football cihte khong le a na kimawl zel. Tu tan a le cia kimawl na diam a le tua laite vai khong a maw. Turf khong a kimawl na diam a le cu va pang zel, hobby a football khong le. Oh, na all round mahmah ve le, athletic lam le hi te tho maw. Hiai Lamka ah kha ngaikhiatute le thei ut tho din ka gingta uh, Lamka mukha lo, mukha nai lo, a hawh ut tho cih khawng maw. Huaite a di bang hi ta le, aih lo le, a na omsate a din le hi tho. Nang a din na teel di bang hi le, i inn lamah Lamka hi le, na favorite hangout place maw, nuam na sakna mun pen, mi kiangah recommend di bang hi le teh, koi mun khawng ahi dia? Ya, le kha. I banga mun tomtom ka va hang out la zezen tuan kei hi le le kha. Ken kha nuam ka sak kha cia view et khawng ahi a maw. Banga nitak view, night view ci lo khawng nalh ka sa mahmah cia, a diakdiak a kha Mizoram ka va pai lai a kha. Gen sa mah bang a cia vak singseng vek ei ci maw. Kha teng kha. Ai kha view te khawng ka muh ciang a, wow, wow, ci mai te ka hi a maw ai kha. Kei recommend na kha le view et na, view point na, view muh na, huai hi mai, ta Lamka sung du nalh deuh a et theihna mun maw. Okay. Nature tawh kisai himhim ci aw. Hai, i, kei kha nature lam ana, pakta mahmah ing a, van bang cu neu ci kon nau zek a le lim la vivit, lim la ziahziah ci dan deuh te ka nei a. La zia le kha van lim bang ta tam ci dan deuh. Aizawl bang diakdiak cu night view ah kha cu vak phing pheng maw, nalh lua tel hi mah ei. Na va hampha lua, mi tampi in le banga a muh nop uh maw, i hiai experience nuam tak le hoih tak va mu kha na hi a, kon kipahpih petmah a. I huai ci lo kha, na aw hoih, na aw hoih mahmah kha. I nang tu ciangciang in ah, tu hun tan khong in ah bangci na na kep bit na dia, like exercise maw, routine maw, nek le dawn lam ah maw, bang maw, tu laitak a na hih maw, ahih loh le na hih le maban ah dia na aw na kep bit theih na dia nang bangci a panlak sawm, mi tampi a thei ut om dia gingta ing a, non share sawm thei diam? Ya, hi le kha, i gen sa mah bang exercise te ka na hih khol kei a maw, hi le poimaw la ci hi kei le ka thei a maw, hi le competition lai a cu i a competition ni dia hi ciang a cu zingkal kha va hi zel maw. Pai lo a, inn lam khong a kha mawk hi khol lo ci dan deuh hi a. Hi le maban a cu bang a ca a la lam a le pai toto tho de le cu hi toto tho de ka hi a maw. Cin huai kha i aw lam kep bitna dia cu bangmah le ka na ne tuan kei a ka cih tobacco te khong maw. Shikhar hi kei le bang a, kuva te khong ka na hih khol kei a maw. Ka na hih het kei a, huai kha i maban a le kha i kep bitna dia kha huaite hih kei peuh le kha hih le kha i aw susia luai cu huaite maw. Tua bang lasa kawm a shikhar ne, lasa siam a shikhar ne cihte khong ka genna cu hi tuan lo maw, hi le le kha amau le cu siam dan tuam nei mai thei uh maw, siam deuh a ana siam to le hi mai thei. Le le, kei na na cu kei kep bitna cu i bang a huaite khong na hih lo hi mi maw. Ci dan deuh hi a, maban a le hih lo, hih to lo di ci dan a ka na panlakna ahi a. Hi le exercise lam cu ka na bawl tangpi khol kei a, ana bang a va routine na di hun va kinei khol lo ci le va kibawl ciah khol lo maw, hi le le kha van a le khai ca bawl to thei dan na bawl to di ka na lum khol ahi ken le. Naturally a gifted khin ei ciang a, hoih, hoih mahmah. Hi le le tua na cih mah bangin a nang le maban a dia na panlak a na hih to thei a, mipin le nang lasak mah hon ngai to nuam penpen di uh ciangin a maw le, na panlaknate hoih taka pan la to thei lai din le ko le kon deihsak uh a maw. I gen sawn sawn lai le bang, ya, he le kha i kei le naturally ci le kha a dik ka sa zo kei a ziak kha en ve. I ka neu lai a maw. La na siam het lo ka hia ko le nal lo nal lo mai, video te khong et kik le bang cu bang a ngai thei lo mai ci dan deuh hia. Ka neu lai kha la na siam het lo maw. Gen sa bang a aw nalh sa piang ana hi khol lo kei cu hi le le kha ana lunglut nai non zo in cin maw. I biakinn sung khong a kha i ana sa sa ka sak tung lai bang cu kum 7 cih khong, kum 6 kha i lai khong mai thei maw. I huai a biakinn a ana lunglut ding a biakinn a pan khai ca ana sa toto mai ci le. Exercise le ka nei kei na khai ca biakinn khong a ka va saksak nate khong ka sen mai a kha ca ana sa toto ing a khau ca kha improvement a ngom deuh ei cu thil khat hi hi a le ki improve deuh dan a maw. I ka sak toto le khai ca on improve tho, on improve deuh deuh ing a ca YouTube a pan te khong mi sak te khong an ai nen kuangsil lai kawm bang a cu sa sa mai ci dan deuh maw. Kuangsil di bang hi le la bang play masa gige hun sawt pipi la ci dan deuh hi a. Ai te khong le ka exercise na hi toto a maw. Dan deuh, ka gen sa bang natural ka ci kei dai ca bang a lunglut nai non zo a ka na sa sa to a. Huai kha improvement hai ta non tung hi mai ka kici. Nang le nang, nang le nang ki train to petmah nei ve maw. Hi. Competition dang tuamtuam le tel hi cina maw le sang i. Hei te kha ka theih theih ciang a kha lungkia het lo a na pal toto na kha tua kha a gah kimu tai cu maw. Hei kha hei tan na hon tung theih na dia lungkia het lo a na pai pai theih na bangin hon motivate a ci za zian kei cu ken kha. Hei a le kha i lunglut nai non zo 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 a hia maw, ngai nan taka. Hei kha i ka neu lai a bang lungkiatna di lam ngaihtuah hi le cu kilungkia pen mah ka lungkiatna di tam a tam ai cu a ziak kha i bang a tua Zomi Idol pen khong le na tel khai nga maw, a omna sawt pek hi tai cu Covid ziak a sawt pek kikhawl hia maw le. A kha ana tel khai nga bang a top bangza le khat a i ka thei ciah nawn kiam. A ni di ma ci ta kha, huai ma bangmah ci lo, ka la di teng le hoih tak a kizil khin ta maw. I sure vek ta hi le kha, a zing ciang competition di le, a nitak a kha school kai ka tawp a kha sore throat on nei mawk kei cu. Ai kha sore throat on nei mawk ing a, ken le kha ca pom siam khol lo maw, bang a, bang ziak a i, a zing ciang competition ka ya tua, ka gawl on na mawk maw, la sa thei lo ca. Ka ngaihtuahna tampi om ei cu, le kha i ca, va sa hi mi mi nga maw. Cian lo a kha, sore throat kinei ca, kisa zo nawn lo i ca, gingtak sa mah bang a na kikia maw. Cian lo a ya, i hi mah le kha, huai khit a kha. Lungkiatna diam le huai a pat khong le na sa lo thei, thei siam lo a om thei cu maw. Bang ziak a cian lo a maw, ana cih tawh, a ziak kha competition kha, huai Zomi Idol le sangpi khat ahi a maw. I, ana lar mahmah khat ahi a. Huai kha, i, cian lo ana lungkia lo ing a, ana pal toto mai, lunglutna hi a le lunglutna in on zo zo i cia maw. I bang a Harmony Star cih te khawng kon pang to a. Huai kon kiat a pan kha Harmony Star kon pang a le kha, bang a Pathian in hiai a dia muhsak uh ziak huan na kiatsak khia cia bang kici simsim huai a le kha. I bang a Nemankim, Malal Tunglo cih te khawng sai ahi a maw, hi le huai kha Covid om ziak a online competition ahi a maw. A kha na pang to ing a huai a le kha. I bang a Pathian ompihna tawh first bang va lai ing a maw, huai pen a kha online competition a. Ci dan deuh hi le kha huai lai te khawng sak nai a ta le kha. Tua tawh kha kong bel ciang a huai ka aw bang zak theih lo zin, kiza ut lo zin maw, ziak kha huai lai kha na ki-improve lo lo tel. Cian lo hi a bang a i lunglutna mai in on zoh zoh ziak ma zoh bang a Pathian in maw, lem ana gel pen a hun nai lo hi ci ana gel mah ziak dan in ka ngaihtuah mai a ziak tua kha i tuate khawng kha, huaite khawng ana pang, ana kaisang toto leng tua kha, hiai tan tung lo di kei cu maw, hiai kha, ana het la het lo di, ka hia Pathian in ana lemgel dan ahi, ka cihna le, a zoh lunggulhna in on, lunggulhna mai in on zoh ziak ahi, ci ka gen thei a ziak kha, midang le ka gen utna bang hi le kha, tua bang a thilhihte khawng bang, vale, mualsuah zo lo mai thei maw, kei ana om kha gana kha, ana mualsuah zo lo mai thei, ana lamzang lo mai thei, le kha Pathian in a lemgelsa banga, a hun on tung ciang kha, on dom sang mai dia hi, cih dan deuh ahi a, Pathian lemgel dan ahi ka ci mai. Kipahhuai lua petmah hi, na journey tungtawn a en de tua na gente kha kon dot khak loh ding bang ka kisik zezen a. Na gen tungtawn a kipan a midang ten le bang a tampi a learn theih uh maw, a lak theih uh ngei din ka gingta a. Ahih leh hiai la tuamtuam ei lam late hi ta leh, i Zomi sunga hi ta leh maw, i la in, la le thu in kha hon gawm khawm petmah hin ka thei a maw. Nang le na song choice te ka na et ciangin le i lawm, i sanggamte, Kawlgam lama te late khawng hi ta leh maw, mix a sa kual vek hin ka hon mu a, la hoih, la hoih, la hoih ahih nak leh cina nang a hoih hi na na tel siam mahmah a. Hiai tungtanga i pau le i ham neu cik kibang lo hi tawk leh leh maw. La in le thu in tampi in hon gawm khawm ahih mah bangin ah, hiai pen ah, hiai sanga kigawm khawm zaw thei lai semsem di in ah, bangcin pan la thei to zaw lai leng na ngaihdan tam lo non share thei diam le? Hiai le kha i a poimawh pen hiai le kha, ei mi le nam ten kha i hihna uh kha i kisa thei mahmah uh a maw. Kei huaite ka hi, kei huaite ka hi, i kici sese gige uh huai ahi a maw, daltu i kinam, i kipumkhat deuh. Huai kha, huaite khong lakhia a, banga kibat lohna tengteng lakhia a, i banga i kihihna na kipom ciat maw. Kipom ciat tua banga mun khat a pan kipan hi, bale nam khat a pan kipan hi, mi kibang hi, Zosuan Zotate hi ci maw. Thei ciang le kha, i bana kha kipumkhat dih hi a, banga nang huai na hi, nang huai na hi cihte lakkhiat ding maw. Mun khat a pan Zosuan te khat hi cih kha thei a, pan lak khawm di, bana le kha ca pan lak tawh khawm di, fight khawm di, ci le kha ma bana le Pathian muang kawm a maw, fight to di le ma bana kha kipumkhatna ngum semsem ding ka gingta. Hoih, good point maw. Ya, hoih lo tel. Bang khat, nang tua na lasakna lam tawh kisai na maw, bang project tampi khong bawl to di cih khong na nei om hia, bang a upcoming project i muh theih di? Hiai le kha i banga min music video khong maw, hi dia kha, amau late sasak dia kha on pia pia to ba, huaite khong bawl to a. Ai le i maban chu i ka gensa mah banga studio tua kha ko kha i kipem pastor ka hihna ua kha inn kipem pem ka hi ua maw. Ai va bawl ki dia la kibawl mun khat a kiom lo i cha bawl thei lo i chu bawl thei cha lo i le banga a mic tante bek maw. Nei a maban a i YouTube khong a covers khong post tok tok thei le maw. Ci dan deuh te khong ka lamen to a. Pathian in lem a sak le ahi a ziak kha an lem lo thei, school lam khong le kibuai den thei maw. A ziak kha i Pathian in lem a sak le a chan deuh khong ka na lom tok to. Nang own home studio maw? Oh, so nice. A hoih ve, non lawhcing thei a, non hih tangtawn thei kon deihsak lua, on hi aw, tulai platform baih taka tam lua ta maw, social media khong hi ta le, den a i gensa mah banga kha. Kon deihsakna uh, kon gen uh ahi kawm a maw, hong lawhcing in lan. La thak le tampi muh theih di maw, banah om diam le? Om mai inte. Tua Christmas la khat le khum lal la lung a maw. Banah kha khat le. Kipahhuai e, la hoih pipi tampipi hon bawl to lai in lan maw. Ahih leh hiai tuna Zomi sungah hi ta leh, minam tuamtuam sungah hi ta leh, tampi in hon muh tak, hon theih tak na hi a maw. Nang a dingin a maban ah gam tuam, mun tuam ah, nam tuam ah hi ta leh maw. US a kipan maw, saptuam vai ah hi ta leh, pawlpi kipawlna tuamtuam ah hi ta leh, or even ZNTV a kipan hi ta leh maw. A hong invitation hei ci dan khong, cialna, sapna khong mu bang hi ta leh ten, na kihong diam, bang a na response? Hiai chu kipak lua di. A ziak kha i lasak kha kei gensa bang a ka na lunglutna pen mah hi a maw. A zawh mun tuamtuam khong a pai dite khong ka na dream sa hi a maw. Mabanin, maban a Pathian lem a sak le kha, i huaite khong ngom a le kha i bang a i pai dia na kiman gige han. Ci dan a ziak kha platform dang kei a dia on bawlsak na hi mai di ua maw, huai ziak kha a na lunggulh lua ken le, a na phur lua ci dan. Hear, hear. Kipahhuai e, hiai dan a nang kihong na hih phot nak leh chu Pathian in a hon zak dia, maban ah nang a dingin a lam tampi maw, kong tampi a hon honsak ngei i lamen dia. Ahih leh, a zawhna lam i hi ta dia maw, a zawhna lam i hi ta dia, tampi leng i kikum a, tampi leng na hon share a, uncomfortable taka ka hon koih khak loh ka lamen. Koih lo lua, koih lo lua, nuam lua. Okay. Lau bang na tam ta zen maw, di lo ka la. Kei le nuamsa lua, kei le nuamsa lua ka taktak in a maw Sangi. Nuam ka sa a, responsive tak le kihong tak in a na hon dawng a. Hiai i holimna tungtawn in a mipite kiangah i deihsak ahih leh, i gen nop ahih leh, tua competition ah a va tel uh Zofa Lelte maw, 2022 a hon lakna pen kha. Hiai in kha dena theme song a saknate khong uh hi ta leh, a ki organize dan himhim, a tup le ngim himhim le kha, Zo tate tampi kipum khat a, i khat a luangkhawm di lunggulhna ahih mah bangin a, ei sung mahmah ah ngei leng, ei sung mahmah leng, Zomi sung mahmah leng pan photphot le ci aw. Zomi sung mahmah leng pan photphot in a, kipum khat in a, ei teng kha khat ah luangkhawm di, hiai competition ahi tungtawn a tampi zilkhiat theih di a hon pia a, hiai in a ei Zomi sung hi ta leh, namdang tuamtuam ei singtang mite a dingin a, i phattuamna, i zil theih tampi hon pia hi dingin a lamethuai le i lunggulh ahi. Tuni a hun hon pia, hun manpha tak hon pia Sangi tungah kipahthu naktakin ka hon gen uh a, ZNTV tungtawnin leng kipak petmah ka hi uh cih leng a thaktakin ka hon gen uh a. Entuten leng ngaihnop i sak ngei i lamen a, maban ah amah a dingin a support thei maw, amah kammal mah bangin a i kigensiat lam pen pi bawl lo di, pi bawl lo di, ki support tuah di, hiai dingin a tha la ciat, a lasate hi in a, a mipite hi ta leh, amah kam mahmah i zak mah bangin a maw, na hun manpha ziakin a ka kipak uh a, ahih leh, tuni a kipak e. Kipak huai lua. ZNTV te tungah le kipak lua. Ole, ka kipak uh e.